Om Swastiastu. Om Hanu Badrah Kratawaya Yanto Wiswatah. Semoga pikiran-pikiran suci datang dari segala penjuru. Inggih para pangrenga lan pamiarsa ring dija ja pamagenah. Sané mangkin kacunduk malih sareng titiang puniki Sarjana Channel. Ring galah mangkin puniki nglanturang malih inggihan pangwacénan midartayang taler ngawirasa daging sloka 14. Sloka 14 puniki pinaka penutup ring bantengnyané indik panumadian lan tetujon idup. Manut ring dasar sara samasaya puniki. Nggih. Sadurung titiang kawitin, wali titiang cinahang, puniki pamiarsa titiang sané ajak iriki masadu ajeng, titiang néwék pinaka moderator utawi pengantar baos, Dr. Sarjana, taler puniki Bapak Drs. Nyoman Dania, M.Pd.H., ragané beliau dosén ring Unriksa, taler ketua parisada utawi ring pengurus ring parisada Kabupaten Buleleng bidang pendidikan. Pak Made Sumarasta, taler beliau sampun jauh melintang saking dumun tahun 70-an wénten Pak Made nggih. Sampun melintang ring Widya Saba, pinaka guru, pendidik puniki aktifnya dumun, raris pinaka ketua-ketua santi ring Kabupaten Buleleng. Akéh pengalaman dué. Raris Pak Wayan Dasra utawi ring video sampun viral ragané ring video Sarjana Channel pangwacén geguritan. Ragané kari aktif pinaka guru pengajian utawi guru ring sekolah. Inggih, sekadar sapunika sané prasida cinahang titiang. Raris sané mangkin titiang kawitin pangwacénan midarta maritetes lan ngawirasa sloka 14. Galah titiang suserang. Karma bhumi Brahman. Phala bhumi rasa. Mata. Ika yat kuruti karna. Tat paratu pabuyati. Apa niking janman mangké? Saduaning nyerwadiné dados jadma né mangkin iriki. Pagawéan suba, suba karma yoga. Genah ngardinin solah iwang kelawan patut kasujatiannya punika. Ikang ripena pabuktian karma phala ika. Irika raris pacang kapupunin woh pakardinnyane punika. Kalingane ikang suba asuba karma mangke. Maka cutetnyané, kasinahannyané, inggih punika solah iwang patuté sané iriki, irika pacang kapupunin. Ri pena ikaan kabukti palania. Irika punika artosnya, ring pena punika artosnya, inggihan ring swarga loka utawi ring naraka loka, irika pacang kapupunin wohnyané. Ri pegatni pabuktiannya. Sasampune puput tur maning sampun telas kapupunin wohnyané. Mang jadma toya muah. Manyarwadi raris ipun punika malih. Tumutu wasananing karma pala. Raris kainutin punika wasana karma palannyane punika. Wasana ngaraning sangkara. Sane kabaos wasana punika sanskara kabaosang. Turahaning amba matra. Raris lanturang sanskara punika sisan-sisan bone sane marawat wantah amatra aslem kuku wiakti punika. Iya tinut ring paribasa swarga siuta. Inggih, punika raris katinutin antuk paelingannyane, inggihan punika saking swarga, rauhing saking naraka. Naraka siuta kunang ikang suba, asuba karma ripena. Yadiastun punika lekad uli naraka, lekad uli swarga loka, nanging yening solah iwang patute irika ring swarga loka. Tan papala ika. Tan wenten wiakti pikenohnyane punika. Matangnian mangke juga peng suba, asuba karma. Inggih punika mawinan mangkin iriki ring jagat sekala wiakti patitisang sane encen becik, encen kaon punika ring sajeroning pakardine. Suksma. Inggih, mangkin lanturang titiang punika ring sajeroning wiyakarana basa. Apan iking jadma mangke santukan puniki nyerwadine dados jadma mangkin. Pagawean suba asuba karma juga ya pagawean punika, paan punika genah. Kerti payadnyan genah mayadnya. Niki genah punika ngardi solah iwang kelawan patut. Ikang ripena pabuktian karma pala ika, ika indiknyane wohnyane punika ring paraloka di jagate sane siosan patut pacang kapupunin wohnyane. Kalingannya, kalingan punika ling, ling bebaos artine manut satuannyane, katuturannyane, dados kasinahannyane. Ikang suba asuba karma mangke punika indik solah iwang patut mangkin iriki di jagat sekala puniki. Ripena ika an kabukti palane ring pena, ring kadituan, ring jagat sane siosan, an punika indik, indiknyane pacang kapupunin wohnyane. Ri pegatning kabuktiannya, pegat sampun artine nika putus, putus telah sampun nika artine niki. Ri sampune punika telah artine nika. Kapupunin wohnyane, mang jadma toya muah, mang jadma ja lekad punika artine nyerwadi malih dados jadma punika. Tumuta wasananing karma pala, tumuta tut artiné baca ketututan, ketutug. Punika wasana karma pala punika, wasananing karma pala, mangkin wasana ngaraning sanskara, sané madan wasana kabaos sanskara. Mangkin sanskarané punika artiné turahning amba matra. Dadiang besik niki. Nika kabaos taler punika wasanané punika kabaos sanskara, nika maka kalih wasana lan sanskara nika turahning amba matra. Turah, turuh, turuh artiné turuang. Yén turuang telah isiné nu sisané abedik nika. Nika artiné, nika artiné. Turahning amba matra nika sampun artiné kinten nika artiné ané merawat sisané né bedik. Dén lah boné botolé misi artiné minyak angin, telah minyak anginé boné dén nu ada ditu. Ya tinut ri paribasa nika kainutin antuk pailingané. Napi sané kailing-ilingang wau ané dumun nika pacang nikin. Swarga ciuta, swarga punika swarga ciuta lekad. Sangkal ada anak lekad uli swarga, naraka ciuta, ada lekad uli naraka punika, kunang ikang suba asuba karma ring pena, nanging punika solah iwang patute ring jagat kedituan, ring pena punika jagat siosan, siosan ring jagat sekala, menawita punika inggihan ring neraka, rauhing ring swarga loka. Nika ring pena nika. Tanpa pala ika, tanpa pala punika tanpa woh nika nika. Matang nian mangké juga pengpengen, pengpenga suba asuba karma. Punika mawinan mangkin sampun didados jadmané puniki petitisang. Ki pengpeng niki memang petitisang. Petitisang punika ané encén jelé, encén melah. Nah, yén ba tawang né jelé ento melah, ané melah pilihin. Apang sing patita carané. Niki selokané sampun ngliwat niki. Énten ya. Inggih, wantah sakadi asapunika indik daging wyakarana basa rauh yang tetuek satua matra, mangkin galah waliang titiang majeng ring pangénter baos durus galah katur. Inggih, suksma Pak Madé sampun sida punika ngwirasa, ngawit punika ngwyakarana jantos ngwirasa. Mangkin galah tiang saudara madaging panyoman secara universal mangda sida taler kawirasayang nggih. Galah. Ya. Pertama, terima kasih atas waktu yang diberikan kepada saya untuk ikut memberikan ulasan tentang sloka ini. Tadi Pak Madé sudah banyak memberikan ulasan, baik dari wyakarana lan wirasa, dengan bahasa daerah. Sekarang saya akan mencoba memberikan ulasan dengan bahasa nasional. Ya. Baik, pertama tadi sudah disampaikan dengan bahasa daerah. Di dunia ini, ya, di dunia ini, jadi ada namanya dunia sekala, jagat ini, tempat manusia, tempat makhluk hidup ini, bur, nah, ada bur buah suah, ya. Bur itu alam ini dah, alam manusia. Alam manusia. Bur, buah itu alam pitara leluhur, suah alam dewa, alam Tuhan di atas ini. Ada 14 alam rohani, ya, ini atas. Jadi, bur buah suah ini tribuana. Ya, tribuana namanya ini. Ya, tribuana. Nah, di alam bur inilah terutama kita jadi manusia untuk berkarma. Nah, untuk berkarma, untuk berbuat. Nah, ya, untuk berbuat ini. Kalau di sini berbuat baik, suba karma, baik ini, ya, baik itu sesuai dengan ajaran agama, nanti dinikmati hasilnya ini di sorga. Nah, Di sorga menikmati, oh, di sana menikmati suka-suka aja di sorga. Nikmati nih. Karena kita berbuat baik ya di sana sorga menikmati baik, tetapi tidak kekal. Ingat, tidak kekal di sorga ini. Nah, kita bisa dilihat apakah kita dapat sorga atau neraka. Bisa dilihat sekarang. Di masa kehidupan. Ini bisa dilihat ini. Apa pun yang kita lakukan saat ini, itulah masa depan. Kalau saat ini kita berbuat baik, suba karma, pasti di sana akan mendapatkan alam sorga, gitu. Dipastikan itu, ini janji-janji agama. Harus yakin. Ya, jadi ini menurut agama pramana. Nah, kalau di sini kita, saat ini kita berbuat adharma, melanggar ajaran agama, sudah pasti kita akan mendapat neraka. Bagaimana neraka itu? Di sana ada duka-duka saja, tidak ada suka. Hanya duka-duka saja di sana. Nah, sekarang tergantung manusia swatantra katah. Manusia bebas, manusia merdeka, mau apa. Menentukan. Kalau sudah tahu ajaran ini, oh, saya harus ingin dapat sorga minimal. Berarti sekarang ciptakan berbuat baik. Sekaranglah kita pelajari agama. Itu tuh, itu anunya ya. Nah, tapi ingat, tidak kekal. Suka di sorga tidak kekal. Setelah kita menikmati pala-pala di dunia ini di sorga, ada batasnya. Habis tabungan yang baik di sini, habis ini di sorga, maka ada sisa-sisa ini, bekas-bekas. Kalau ibarat botol itu, botol berisi minyak wangi, habis dah togtogan minyak wangi ini, maka ada bau-baunya ini. Bau ini namanya wasana. Nah, bau ini namanya wasana. Wasana inilah yang nuntun roh ini kembali ke dunia ini. Dunia ini. Roh ini nuntun. Makanya ada orang yang begitu ganteng, ada anak sugih gitu. Ini dah bukti, ini dah anunya. Oh, roh ini dah datang, oh, kembali ke dunia. Oh, datang di neraka, kembali ke dunia dengan wasana ini, sehingga bisa nak pencor, bisa nak belog. Kalau aget jadi manusia, pasti manusia yang tidak sempurna kalau lahir dari neraka. Ya, kebanyakan jadi binatang. Kalau di hidup ini dominan namanya rajas dan tamas. Rajas ego, sering marah gitu. Tamas malas, makan, tidur, berketurunan. Ya, itu kebanyakan di neraka lahir kembali jadi binatang atau bisa jadi tumbuh-tumbuhan gitu. Ya, sekian dulu. Sekarang mudah-mudahan ada yang bertanya. Dari pertanyaan ini bisa menggali sumber-sumber kitab suci. Ya, sekian. Nggih, suksma Pak Nyoman loh, sampun sida ngwewehin manut ring nganggen universal, nganggen bahasa Indonesia, sehingga sareng sami para pangrengga pamiarsa ring dija ja magenah sida punika tatas uning utawi mengerti semuanya gitu. Nggih. Sakadi sampun iwau ring daging sloka 14 puniki. Indik puniki kesimpulan ring sajeroning panumadian lan pinaka tetujon idup. Ngraris mangda puniki antaran puniki, iwau sakadi sampun karauhang saking Pak Nyoman, inggian kawentenan kelahiran manusia utawi kelahiran jadma punika wenten bagus, jegeg, bodoh, anak pencor, ngeten nggih. Nika kan kelahiran manusia punika, nika sampun nyata nika, Pak Made. Artinya yang merupakan bawaan saking lahir. Demikian banyaknya ciptaan daripada beliau, ciptaan dari Tuhan kan tidak ada yang sama. Tetapi paling tidak mendekati sempurna. Mangkin wenten sane sané durung kresep ban tiang puniki, inggihan punika sampun kawéntenan anak cacat. Mara lahir puniki wénten anak ten normal, cacat punika janten sampun baik fisik maupun rohani. Nah, taler puniki wénten taler inggihan di dalam proses kehidupan seseorang punika wénten sampun madué inggihan masalah pekerjaan, madué jabatan, madué karir. Anika wénten ké hubungané punika dengan panumadian punika? Sapunapi punika pidabdabnyané? Nika Pak Madé, durus mangda tiang tunasin dumun Pak Madé, mangda sida punika nampénin gitu. Nggih, durus Pak Madé. Inggih, suksma aturang titiang, ngampura niki. Niki indik panumadian puniki. Sampun kasinahang iriki ring kitab suci punika mawinan ada kabaos punarbawa. Punar, punah, punah punika artiné susud kehidupan déwéké artiné. Atau mawali, mati, hidup. Nah, niki artiné. Nah, niki saluiring sané idup iriki ring jagaté puniki, kasinahannya pasti pacang mati. Nah, niki. Sadurung mati, sangkal ada niki artiné dana punia punika anggén sarana kanti méh mati. Sangkal ada kéto. Sing ja bu selegak-selegak mara artiné madana punia, asal ané idup pasti lakar mati. Lakar méh mati nika lakar mati. Duaning lakar mati, iraga harus punika artiné masolah sané pacang nuntun déwéké ka swarga loka. Kalau dana punia. Nah, mangkin hubungannya niki. Mawinan ada anak puniki, lekad punika anak jelék, anak melah, anak bagus, bodoh, belog, punika ada ané dueg. Nggih. Nah, sakancan sané kaidupang di jagaté puniki, sami kena pengaruh sané kabaos Tri Guna. Tri Guna punika satwam, rajas, tamas. Yéning satwam punika sifat-sifat kebaikan. Nah, niki artiné. Yén ané madan rajas punika sifat-sifat ego. Niki artiné niki. Niki. Yéning tamas sifat kebodohan. Malas niki. Malas. Nika ané mempengaruhi. Nika. Yén anak suba nyidang berbuat punika artiné nginutin ané madan satwam. Yén satwam macampur ajak nika rajas, sebab rajas itu pendorong. Pendorong. Yéning satwam dogén artiné kéné ané madan pakaryané, kabaos niki manut Wraspati Tatwa, pacang artiné niki moksa. Yén mangkin puniki satwam ajak rajas puniki, pacang punika manggihin swarga loka. Nggih. Yéning rajas sareng tamas punika pacang ka neraka loka. Mangkin wénten malih asiki, yéning patuh niki artiné niki pakardiné kadorong olih satwam, rajas, lauhing tamas, tetelu niki, nika sampun ngranayang dados jadma. Mangkin bobotnya niki, ané tetelu niki satwam, rajas, tamas, kita niki. Yén lebihan ané satwamnya, sinah punika melah. Yén melah punika artiné berarti niki sampun ané dharma ané bakat jalananga. Sinah sampun numadi dados jadma. Jadma mautama. Mautama. Nyidang nawang ané madan dharma, nyidang madana-dana, anggon punika sarana kanti pacang ngrereh swarga loka. Yén lekad uli swarga loka, kan riki sampun kasinahang dadi anak sugih. Nah, ini sangkal ada anak sugih, lekad uli swarga loka. Mawirya, pangkat, ada kéné. Oh, tur maning ngalah kawigunan. Kawigunan. Kéto niki artiné. Ento berarti idupé dini malu ngranayang malu. Dini amen idupé sempurna ban nyalanang ané madan dharma, lakar artiné di matiné nepukin swarga loka. Itunyan sampun niki, yén bu telah bakat pupunin ané madan woh swarga lokané to, kan nyeruadi wén. To sisa-sisané abedé to, bakat timuh bin mai. Di depan ni minan artiné dugasé di swarga artiné iraga nyamal durén kané. Jani sisané batoné to bakat aba mai sinah durén kané lah kada bakat pula hidupan kita nika. Nah, nika té mawinan ada anak punika artiné nika anak bagus, anak bodoh, anak punika artiné dueg, anak punika artiné belog, miwah sané siosan. Seda angga. Niki artiné cacat fisik niki artiné, pécéng pérot. Yén seda yoni, sangkal ditu ada candala yoni. Cacat punika kelahiran nika sifat-sifat. Sifat kehidupan jadi orang artinya ya belog-belogan gitu nih. Sifat kehidupan menjadi orang pengacau artinya itu. Menjadi orang artinya pembunuh. Nika candala nika. Nah, nika ranayang niki cutetang ampun nika artinya nika. Idupé jani, yén jani punika melah ban idup, maan swarga loka. Yén lekad uli swarga loka, sugih mawirya, angkat punika tur dadi anak agung, dadi artiné mapangkat. Nah, nika ada gati hubungannya nika kaitannya. Ento makrana jani suba petitisang sangkal kéto nika. Unduk dadi jadmané, encén ané melah, encén ané jelé. Yén ané jelé ngranang ka neraka, ané melah ngranang ka swarga loka. To petitis dong dané, dong dané jelék lagu to petitisang adané. Pilih nang kadang ya. Oh, pilihin. Encén ada bang-bang dadua aja keceburin gitu nah. Iya. Oh, nika duun, nggih, terus segala katir. Mangda dangenan punika malih Pak Nyoman. Udah sida ngwawuhin sampun. Ya. Terima kasih. Ya, jadi tadi Pak Made sudah menyampaikan, ya, tapi hubungan kok ada yang berpangkat, ada yang ganteng dengan panumbadian ini, ya, ya. Dengan pinter, pinter. Sugih, tiwas. Ya, tadi sudah saya sampaikan, itu karma wasana ini yang menyebabkan. Yang namanya karma wasana ini adalah perbuatan-perbuatan di dunia ini. Ini yang nuntun kita. Jadi, artinya, yang setia mengantarkan kita ke dunia sana adalah karma wasana. Ini. Siapa pun yang lekat dengan keluarga, ini akan terperosot. Karena keluarga tidak mampu, paling-paling dia nuntun sampai di kuburan. Dan doa-doa saja. Apalagi harta, lekat dengan harta. Harta paling tidak setia, lamun iraga mani mati, harta sing dan sing bareng yang. Ya. Nah, ini. Jadi karma wasanalah inilah penuntun. Jadi tadi sudah saya sampaikan, kalau di sini kita tetap berbuat baik, tetap surga. Dari sana juga ada sisa-sisa. Sisa-sisa inilah yang menyebabkan kita akan menuju badan apa gitu. Tidak ada kebetulan ini. Ya. Jadi tidak ada kebetulan lahir di dunia ada, ini dia yang nuntun. Jadi karena dia lahir dari sorga, dia dituntun oleh wasana namanya, bukan karma wasana. Karma wasana kan di sini. Ya. Di sana kan menikmati. Sisa-sisanya wasana namanya. Dituntun dah. Nah, sehingga pada Oseh Tatua dikatakan, pertama, Panca Dewata dulu membuat tubuh, Mas Suryani. Sudah dibuat tubuh, baru datang atma ini. Roh ini datang menghidupi itu. Ya. Tuhan berupa roh masing-masing anu, masih siwatmu ini datang. Ini tergantung rohnya ini. Kalau rohnya ini yang banyak dosanya, jadi kembali ke orang-orang manusia yang badan yang ini, yang tidak sempurna gitu. Ini yang nuntun tidak sembarangan. Kalau dari sorga ya dicari badan-badan yang bau, yang pintar gitu, hubungan ya. Ini nuntun, wasana ini nuntun. Nah, ini penyebabnya. Contoh, dalam kegiatan, dalam parwa, begawan biasa. Ya, itu wasana dengan siapa tuh yang berbunga dengan terpenjam, kan takut ya. Kan, ya, kan berhubungan karena keturunan Pandawa itu putus, sehingga dicari, Dia ndak apa nama-namanya itu. Ya, jadi datanglah disuruh orang biasa memberikan, berhubungan supaya keturunan Pandawa tidak, Astinapura tidak putus. Oh. Jadi tatkala Sang Ambalika, Sang Ambika, nah, ini kekaryanan putra pedana. Dana. Oh, sehingga ngaran Betara dan Begawan Biasa. Nah, datang karena takut ini, beli kono Begawan Biasa kan di hutan lama, jenggotnya panjang, takut terpejam dia. Nah, karena terpejam ini, maka datanglah roh yang begitu, yang berhubungan gitu. Tidak udah nih, datanglah roh yang, oh, datanglah roh-roh ini datang sehingga buta. Yang kedua itu, jadi perbuatan ini, roh-roh ini datang dia. Yang kedua itu karena takut pucat dia gini, tapi pucat. Gitu. Sing idem kalian caleg jejeh. Jejeh pucat, sehingga lahir dah Pandu. Pandu yang pucat gitu. Pandu. Jadi dia udah nih semua roh datang dah. Oh, nah ini makanya kalau kita umat Hindu yang berbulan madu itu usahakan ya jangan di hotel, silakanlah dibuat di rumah yang sudah disucikan itu. Nah, ini nih. Dan yang kedua, kalau kita berhubungan tanpa upacara, ini nih, kalau berhubungan tanpa upacara ini, roh ini yang datang, roh-roh yang gentayangan, yang itu. Ini nih, ini ada hubungan nih. Jadi, ndak roh suci datang. Mungkin roh yang dari neraka, yang ego, yang ini datang dah menyusupi. Inilah jadi tujuan kita ini umat Hindu. Makanya jangan coba-coba kita berhubungan sebelum upacara kalau ingin punya anak yang saputra. Oh, gitu. Ini ada kebetulan semua ada. Ini nuntun. Ini mau ke mana ini? Oh, tidak sembarangan masuk. Oh, ini cocok dengan badan ini. Masuklah, masuk. Baru berjiwa gitu. Jadi Panca Dewa membuat badan dari sumber Panca Mahabuta, Pertiwi, Apah, Teja, sudah dibentuk badan, datanglah Siwatma, roh-roh ini, roh-roh yang bukan akan roh, atma yang masih berupa roh, yang masih ada wasana, datang memberikan hidup. Begitulah prosesnya. Jadi, kenapa ada orang ganteng, kenapa ini, ya, itu rohnya yang datang itu tergantung kalau roh suci, jauh dari sorga, pasti dia memberikan hidup pada orang-orang yang ganteng, yang pikiran, yang bagus anunya. Berpengetahuan. Nah, pasti itu. Itu dah. Tidak sembarangan masuk. Ini hebatnya kekuatan Tuhan. Bukan Tuhan menentukan. Diri sendiri penyebab diri sendiri. Aku ini bukan badan, roh ini, roh ini penyebab waktu hidup ini. Ya, demikian kira-kira. Oh, iya. Inggih, suksma Pak Nyoman Daniel sampun sida ngwewehin puniki inggihan pitakén sané ngayang titiang iwau. Artinya, ring sajeroning panumadian puniki tidak ada suatu kebetulan. Semua adalah berawal dari karma dan wasana karma pamekasnyané, kan kénten. Nah, nika mawinan duaning ring idupé puniki sarwa kritipang mawak karma, kan kénten nggih. Nah, nika awinannya wénten sampun sakadi kawinan iraga puniki kalanduhan, iraga dados jatma, sakadi sané sampun aturang tiang wau. Nggih, dumadak napi sané takénang titiang wau, taler ida dané para pangrengga lan pamiarsa sareng sami madué pinampén sané pateh. Napi Pak Wayan, wénten malih sané pacang? Sampun, sampun tinglas nggih. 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 Ya, pungkur malih yén wénten malih sané mabuat-mabuat ngiring. Ikuti terus video-video puniki ring sajeroning ngamanggehang pangwacanan pidarta lan ngwirasa sareng sami puniki. Janten sampun mabuat pisan sané sloka-sloka selanturnya. Nggih, suksma titiang aturang manunggal panglingsir-panglingsir titiang sareng sami, taler Pak Wayan sampun sida ajak titiang ngriki sadu ajeng. Maka cutetnyané dumugi sami wénten pikenohnyané mantuka ring iraga pamekas, ring déwék iraga padidi, maka miwah ring semeton sané lianan. Kan nika utaminnyané. Nggih, kirang langkung nunas sampura, sakadi sané sampun prasida mamargi iwau, sané mangkin ngiring sareng sami untatang antuk ucaran parama santi. Om Santi, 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 Om.